Hmov thiab tshua zoo siab txais tos nej sawv daws los koom kuv thiab los saib kuv. Kuv muaj ib co tiab zoo li no, kuv cov tiab yog cov no. Tam sim no kuv haj tseem tshuav cov no thiab. Muaj ib co los tshiab tab sis mas kuv muab cov no coj los rau nej, yog tias cov tshiab los txog ces kuv mam li muab cov tshiab rau nej saib thiab. Ces kuv mam muab daim no nthuav. Phauj koj tuaj los? Ces zoo li no, ces cov tiab ces yog cov no. Yog li nej tseem muaj zaub tuaj thiab os phauj. Ua tsaug phauj. Ces cov xiav xiav no ces twb yog lawv nyuam qhuav xa tiab, nyuam qhuav tuaj yuav tiab. Ces cov tiab yog cov no. Ces cov no yog cov tiab kab npauj npaim. Ces tus tiab kab npauj npaim no ces nws kuj zoo zoo nkauj kawg li thiab. Thiab cov tiab no nws zoo zoo hnav, nws hnav tau ntau ntau thiab nws khov khov, nws tsis txoom tsis ntsws kiag li, hnav tau muaj npuab ces heev li na. Ces kuv qhia nej tias kuv muaj tiab, yog tias leej twg ho xav tau kuv cov tiab ces nej ho nug tau kuv thiab. Ces kuv lub npe yog Kaj Siab Xeem Yaj, no yog kuv lub npe. Ces li ntawd ua tsaug.